Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Saniki dugi nomor halaman 60. Nomor 4 tawaf. Saya membahas tentang hukum-hukum yang berkaitan dengan haid dan nifas. Bismillahirrahmanirrahim. Hal-hal yang diharamkan sebab haid dan nifas ingkang nomor sekawan yaitu tawaf, baik tawaf wajib maupun sunnah. Dados tawaf niku ada yang wajib kados tawaf rukun nggih. Tawaf rukun atau sunnah. Sunnah niku nggih kados tawaf kudum. Tawaf di saat para tiang-tiang ingkang ihram nembe dugi. Dados nembe dugi niku disunahkan untuk tawaf, namanya tawaf kudum. Tawaf kedatangan dia menuju kota haram. Semua ibadah haji boleh dilakukan oleh wanita yang haid kecuali tawaf dan sholat sunnah tawaf. Dados semua ritual haji niku boleh dilakukan bagi orang haid. Dados sa'i, terus ibadah-ibadah lintu niku mboten napa-napa. Kados sa'i niku mboten harus suci. Mboten harus suci. Sa'i sing apa jenengane? Berlari-lari kecil antara Safa dan Marwah niku mboten harus suci. Tapi kecuali tawaf dan salat sunat tawaf niku harus dilakukan oleh tiang-tiang yang bersuci. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, An Aisyah radhiyallahu anha qalat lamma ji'na sarifa hittu faqala an-nabiyyu if'ali ma yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bil bait hatta tadhuri. Artosipun dari Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, ketika kami sampai di Sarif dari suatu tempat, saya mengalami haid. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dawuhe lakukanlah semua hal yang harus dilakukan oleh orang yang haji. Jadi semua rukun-rukun semua niku harus dilakukan atau bisa dilakukan oleh tiang ingkang nembe haid. Akan tetapi engkau tidak boleh tawaf di Baitullah sehingga engkau suci dari haid. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Terus yang nomor 5 membaca Al-Qur'an. Nah niki termasuk problem ingkang sering terjadi kagem tiang-tiang ingkang nembe haid. Jadi masalah-masalah yang sering muncul, yang sering dipertanyakan bagi orang-orang yang haid. Salah satunya membaca Al-Qur'an. Soalnya tiang estri niku identik dengan hafal ke Quran. Apa meneh teng pondok-pondok khusus hufat ngoten niku. Jadi nggih ada hukum apa toh? Ada hukum apa toh bagi tiang ingkang haid niku ketika berhubungan dengan Al-Qur'an. Rasulullah bersabda, la yaqra'ul junubu walal haidu syai'an minal Qur'ani, rawahu at-Tirmidzi. Artinya tidak diperbolehkan bagi orang yang junub dan wanita yang sedang haid membaca sesuatu dalam kurung ayat dari Al-Qur'an. Jadi memang hukum awal, dados niki membahas hukum awal bahwa tiang ingkang nembe haid niku mboten angsal membaca Al-Qur'an sama sekali. Niku hukum awal nggih. Nah, cuman di bawahnya niki ada beberapa sedikit perincian sing nanti memiliki hukum yang berbeda. Keharaman ini bila dalam melafadzkan Al-Qur'an diniati membaca Al-Qur'an. Nah niki. Jadi ada satu
ilat atau ada satu qarinah ketika seorang wanita haid membaca Al-Qur'an niku diniati darsul Qur'an, diniati untuk memang tujuan membaca Al-Qur'an. Maka haram, haram. Namun bila diniati zikir atau doa terus dimutlakan atau dibaca dalam hati maka hukumnya diperbolehkan. Dados biasanipun nak tiang-tiang hufat, tiang ingkang nembe ngapalke Quran, tiang estri maksudnya nggih. Ketika haid niku biasanya kan daya hati untuk terus membaca Al-Qur'an kan tinggi. Jadi wong sing ngapalke Quran niku nggih semangat ngapalke, semangat terus niku nggih pol-polan ngoten. Nah, cuman repotnya ketika haid kan jari ini niku mboten angsal maca Quran. Nah, niki ada solusinya. Dados solusinya niku ketika pas membaca Al-Qur'an niku dimutlakan mawon. Maksudnya mutlak nggih mboten diniati darsu, terus mboten diniati zikir. Wis pokoke anggere maca. Niku jenengane mutlak. Utawa membaca Al-Qur'an dengan diniati sebagai membaca zikir. Semisal napa jenengane kados maca Al-Fatihah ngoten iki diniati zikir mboten napa-napa. Niati zikir mawon mboten sah dibarengi niat Al-Qur'an mboten. Soalnya ketika membaca diniati membaca Al-Qur'an disertai dengan membaca zikir niku malah mboten angsal. Haram. Ya, terus membaca Al-Qur'an haram bagi seorang yang haid niku pertama ketika diniati membaca Al-Qur'an mawon. Atau diniati membaca Al-Qur'an besertaan dengan niat yang lain. Semisal zikir atau doa niku haram. Terus berarti bisa diperbolehkan membaca Al-Qur'an bagi wanita yang haid niku ketika niatnya niku mutlak. Mutlak berarti tidak diniati sama sekali. Terus napa jenengane membaca Al-Qur'an mawon tidak diniati. Atau diniati zikir. Misal maos Al-Qur'an diniati zikir mboten diniati maca Qur'an niku angsal. Dan yang terakhir dibaca dalam hati. Terus nggih cuman beto kerentek mawon. Enten tulisan Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim ngoten maose saking ati. Nah niku mboten napa-napa. Misalnya ketika akan berdandan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ajeng maca Bismillah, ajeng jongkatan Bismillah, ajeng wedaan Bismillah. Ngoten niku kan sebagai zikir. Nah niku mboten napa-napa. Terus sewaktu akan naik kendaraan membaca Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Niku nggih mboten napa-napa karena sebagai zikir atau doa. Dan yang terakhir contohnya ketika terkena musibah membaca Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus yang nomor 6 menyentuh dan membawa mushaf atau Al-Qur'an. Yang dimaksud mushaf adalah setiap sesuatu yang ditulisi lafaz Al-Qur'an. Meskipun niki royahnya, meskipun kurang satu ayat yang mana penulisan tersebut untuk tujuan dirosah atau dibaca. Dados niki ingkang napa jenengane agak khawatir nggih. Dados biasanipun enten tiang-tiang niku sok kadang nulis bismillah terus bar niku disuwek. Sok kadang dibabit-babitke lah niku. Niku rada riskan nggih, mangke ampun dikulinake ngoten niku. Dados misal nulis bismillah, nulis napa utawa nulis jeneng ingkang enten asmane Gusti Allah, misal Abdurrahman, Abdullah utawa enten jeneng Kanjeng Nabi niku ampun anggeran nggih. Semisal nulis kertas cilik damel selip buku, bar kuwi kok cok kadang nibo lah ngoten niku. Ampun, soalnya mangke niku ada unsur itikor mangke. Ketika mboten saged takzim, ketika mboten saged ikram, mboten saged ihtiram, niku nggih napa jenenge menjauhi mawon. Terus napa jenengane soalnya sering nggih cara teng masjid niku enten kertas-kertas cilik tulisannya kok Muhammad ngoten. Terus niku mushaf setiap sesuatu yang ditulisi lafaz Al-Qur'an. Meskipun kurang satu ayat untuk tujuan dirosah atau dibaca. Namun bila yang disentuh atau yang dibawa adalah Al-Qur'an yang ditafsiri, terus kitab-kitab tafsir,
maka tidak diharamkan selama tafsirnya lebih banyak dari Al-Qur'annya. Seperti kitab tafsir Jalalain, tafsir Munir dan lain-lain. Terus hukumnya angsal ketika hadas besar, ketika haid, nifas, niku membawa kitab tafsir angsal. Dengan catatan tulisan daripada tafsir niku melebihi tulisan daripada Al-Qur'an. Nah, cuman karena sing jenenge tiyang niku harus memiliki adab, nak saged niku ketika beto kitab, beto napa kemawon ingkang sae niku dalam keadaan suci. Terus aslinya hukum asal niku mboten napa-napa, tapi kan adabipun. Mosok nggo kitab tafsir isine Quran, isine ilmu dalam keadaan hadas kan mboten sae. Nah, dalam pembahasan tafsir Jalalain niku enten khilaf bahwa enten yang berpendapat bahwa napa jenenge huruf dalam tafsir Jalalain sama Al-Qur'an niku sami. Ana sing ngatake sami. Dados nggih dalam penghukuman membawa kitab tafsir niku ana sing ngatake haram, ana sing ngatake gak apa-apa ketika dalam keadaan hadas nggih. Nah, ingkang mengatakan haram membawa kitab tafsir Jalalain ketika hadas niku tujuannya nggih ihtiyat mawon. Ihtiyat mawon, hati-hati. Soalnya mungkin dalam penulisan tafsir Jalalain niku mungkin ya ada satu atau dua huruf yang terlewat ngoten. Soalnya niku kaceke sithik mawon, mboten kelintu satu atau dua huruf mawon niku antara Al-Qur'an kalih tafsir Jalalain. Terus atau Al-Qur'an dibawa besertaan dengan barang lain. Semisal di dalam tas yang mana dengan tidak bertujuan membawa Al-Qur'an. Terus semisal sampean meletakkan meja teng atas meletakkan Al-Qur'an teng atas meja. Dan niku sampean angsal beto mejone tapi dengan niat ngangkat meja mboten ngangkat Al-Qur'an. Nak niate ngangkat Al-Qur'an nggih mboten angsal, soalnya sampean dalam keadaan hadas ngoten. Firman Allah menyatakan Bismillahirrahmanirrahim. Innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun tanzilum mir rabbil alamin. Artinya, sesungguhnya Al-Qur'an ini adalah bacaan yang sangat mulia pada kitab yang terpelihara, Lauhul Mahfuz. Tidak boleh menyentuhnya kecuali hamba-hamba yang disucikan, diturunkan dari Tuhan semesta alam. Ayat ini oleh sebagian ulama dijadikan salah satu dasar tidak diperbolehkan menyentuh Al-Qur'an bagi orang yang hadas. Jadi memang hukum awal ketika ada ilat yang mengharamkan langsung dihukumi haram. Soalnya nggih pripun? Pokok dasar nggih ketika ada ilat langsung dihukumi seperti itu. Nah, cuman nanti ketika ada alasan-alasan yang lain atau hilah bahasanya. Hilah niku napa jenenge direko-reko supayane saged halal ngoten lho. Kados wau membaca Al-Qur'an ketika haid niku haram. Tapi ketika di reko-reko diniati sebagai zikir atau dibaca dengan hati kan menjadi boleh. Nah niku. Jadi hukum awal ketika sudah ada ilat maka harus dihukumi sesuai tuntutan ilat. Ilatnya menuntut haram maka dihukumi haram. Ilatnya menuntut gak apa-apa dihukumi gak apa-apa ngoten. Dan didukung dengan hadis Nabi sing dawuhe innan nabiyya kataba li ahli Yaman wa jaa fihi la yamassul Qur'an illa thahir. Rawahu Ibnu Hibban. Artinya sesungguhnya Nabi telah berkirim surat kepada penduduk kota Yaman. Yang mana dalam isi suratnya Nabi berpesan jangan sampai menyentuh Al-Qur'an kecuali orang yang suci dari hadas. Hadas memang sangat diprioritaskan sekali. Piye carane wong sing hadas niku mboten menyentuh Al-Qur'an. Soalnya napa? Soalnya Al-Qur'an adalah kitab suci. Kitab yang sangat suci ngoten. Terus sedangkan hukum haramnya membawa Al-Qur'an bagi orang haid atau nifas, para ulama mengkiaskan
atau menyamakan dengan keharaman menyentuhnya. Terus nggawa Quran padha kaya menyentuh Al-Qur'an. Nak menyentuh Al-Qur'an niku haram berarti membawa juga haram. Dikecualikan dari permasalahan di atas yang mana bila mana dalam menyentuh atau membawa Al-Qur'an ada darurat. Jadi ad-darurat tubihul mahdurat. Jadi ketika ada darurat keadaan yang mendesak, maka bisa memperbolehkan sesuatu yang telah diharamkan atau setelah dilarang. Seperti untuk menghindarkannya dari kebakaran. Aslinya dia haid, aslinya dia junub, hadas. Gak oleh beto Quran, gak oleh nyekel Quran. Nah tapi kok ada unsur-unsur darurat semisal kok nak ditoke Qurane kobong ya. Kok nak ditoke Qurane kepidak-pidak. Lah niku maka hukum membawanya untuk hal-hal seperti di atas adalah wajib meski dalam keadaan haid atau nifas. Jadi niki sing mau kula sanjange bahwa hukum asal niku mengatakan haram tapi ketika ada unsur-unsur arindi atau unsur-unsur yang baru yang mana menuntut harus melakukan nggih mboten napa-napa. Dalam kaidah fikih niku wau ad-darurat tubihul mahdurat. Ketika ada darurat atau keadaan yang mendesak niku memperbolehkan sesuatu yang sudah dilarang. Terus yang nomor 7, lewat ataupun berdiam diri dalam masjid. Terus cuman lewat mawon utawa disambi itikaf. Hadis Nabi menjelaskan inni la uhillul masjida li haidin wala junubin. Rawahu Abu Dawud. Yang artinya saya tidak menghalalkan masjid bagi orang yang sedang haid dan tidak pula bagi orang yang junub. Hadis riwayat Abu Dawud. Terus niki memang rada niku nggih. Rada biasane sulit dihindari. Terus yang setri niku kan ketika dalam keadaan haid niku kadang mboten sadar. Semisal sakniki suci. Sakniki suci terus dilala pas pengajian ning masjid dhek manggon ning ngarep. Juk-juk merembes. Iki repot. Manggon ngarep mosok ya kudu ngiyak-ngiyak koncone sik kan ya saru. Nah tapi harusnya nggih kudu undang mundur. Soalnya ketika merembes korek netesi masjid ana tipak-tipak abang ngono kuwi apa kan. Nah, iki ketika apa jenenge mengotori masjid dengan darah haid niku sangat-sangat mboten sae, sangat-sangat menghinakan masjid ngoten. Atus napa jenengane nak teng Brabu niku teng Masjid Putri nggih, teng Masjid Putri niku ingkang diniati masjid, ingkang diwakafkan masjid niku cukup pengimaman mawon. Dados pengimaman kan cilik nggih. Pengimaman terus sak serambi sak aulane niku mboten diniati masjid. Dados nggih ketika ana mbak-mbak nembe uzur kok maca-maca teng mriku, tengok-tengok teng mriku mboten napa-napa. Soale yang dihukumi masjid cukup pengimaman mawon. Nah niki memang rada sulit menghindari ngaten niki. Napa meneh kok tiang-tiang awam, tiang-tiang ingkang sampun sepuh ingkang mboten ngertos hukum niku memang sulit. Nggih sebisanya kita ketika kok apa jenenge mangertosi nggih diiliki. Sebisanya. Nak wong-wong sing mboten ngerti pripun nggih, sing jenenge mboten ngertos. Bae diseneni ya seneni apane kan mboten saged. Sampai nyeneni mak-mak malah seneni genti repot. Mak-mak gak iso disalahke. Nah awake dhewe nyalahke kan gayane kan ya pengen mengamalkan ilmu tapi wonge ngertine ngene oleh ya oleh ora iso dibantah. Nah keharaman ini disebabkan karena masjid adalah Baitullah. Masjid niku rumah Gusti Allah. Tempat yang sangat sakral, tempat yang sangat suci sehingga tidak patut bila didiami oleh orang-orang yang beratas besar. Meskipun diniati itikaf. Jadi itikaf pas haid niku nggih haram. Walaupun itikaf niku sebuah kesunahan. Namun khusus untuk lewat dalam masjid berarti cuman riwariwi teng masjid. Haram bila dikhawatirkan ada darah yang mengenai masjid. Atau semisal enten tiang estri hete niku nembe banter-bantere. Dilalah lali gak nggawa napa pembalut sing biasane niku.
Lha lali nggo pembalut. Kan tidak menyerap to turut apa jenengane darah yang keluar kan mboten menyerap. Dadose engko iso napa jenenge netes-netes mengotori masjid. Nah, ngoten niku ketika dikhawatirkan seperti itu, maka tiyang ingkang haid atau nifas mboten angsal lewat teng masjid. Nah, terus ketika kok mboten khawatir sama sekali, semisal mpun di napa jenengane didobeli pira-pira dhewe ra. Dinggo pembalut telu, lapis telu. Kan gak bakal tembus iku. Nah, ngoten niku gak apa-apa, lewat tok nggih. Cuman lewat tok mboten napa-napa. Mboten ada niatan untuk al-muktsu atau al-i'tikaf untuk menetap di masjid. Terus yang nomor 8 dicerai. Hal ini diharamkan sebab bila sang istri dicerai saat haid, maka akan menjadi penyebab bertambah lamanya masa iddah atau masa penantian untuk memastikan kosongnya rahim. Sebab masa iddah yang harus ia lakukan adalah 3 kali suci dari masa haid. Sehingga untuk menjalani 3 suciannya ia harus menghabiskan dulu masa haid dan hal ini jelas akan menambah lamanya masa penantian wanita yang diceraikannya. Nah niki apa jenengane biasane dalam pembahasan tolak niku enten tolak napa jenengane tolak yang diharamkan. Jadi enten tolak sunni, tolak bid'i. Nah, tolak sunni niku tolak yang dihalalkan, yang sesuai prosedur syariat. Terus yang tolak bid'i niku tolak yang diharamkan. Contohnya nggih niki, mentalak seorang istri dalam keadaan haid. Nah, jadi pas haid niku dicerekke, sakit banget. Jadi haid niku biasane ndeke muring-muring cara apa jenengane merasa kesakitan. Jadi tiang setri niku ketika haid nembe lara. Jadi awake cok kadang iso panas dhewe, cok kadang iso adem dhewe. Cok kadang nesu-nesu dhewe gak cetha ngono kae. Jadi ngono kuwi kudu dimaklumi. Sok sampean nek gadah bojo ya aja gampang-gampang nesoni garwane sampean ya. Soalnya nek pas haid niku cok kadang nesu-nesu dhewe. Ya maksudnya piye, Dik? Maksudnya piye, Dik? Kok jujuk nesu. Nah iku biasane nembe haid. Oh, nembe haid. Lah alasan kenapa kok diharamkan menjatuhkan talak ketika pas seorang istri baru haid? Ngeten. Sebab masa iddah yang harus dilakukan adalah 3 kali suci dari masa haid. 3 kali suci berarti 3 bulan. Soalnya dalam 1 bulan itu ada 1 putaran haid dan suci. Berarti kalau 3 kali suci berarti 3 kali atau 3 bulan. Wis 3 bulan terus ditambah meneh suci dari haid. Nak haidnya iku adate 15 hari berarti ndeke kudu tambah 15 dina meneh. Berarti 3 sasi punjul 15 dina sakke. Jadi untuk mengetahui bahwa rahim kosong mboten enten apa jenengane janin yang Anda titipkan ya. Niku nggih sangat sulit bagi seorang wanita. Nak sampean obar nalak rabine gak apa-apa. Semisal apa pas mlaku-mlaku petok ana mbek-mbek ayu ditembung gelem iso-iso wae nak wong lanang. Wong wedok kuwi mbok tinggal lunga dilalah mlendung wetenge. Dadi cokot ula aboh 9 sasi niku jenenge. Ana wong kok cokot ula aboh 9 sasi ning niku. Jadi yo mesake penantian sendiri niku sangat menyakitkan. Dadi ini sampean sing dadi wong lanang niku nggih sing pengerten karo wong wedok. Aja kok seneng bras-bras tindak tinggal lunga aja. Sake. Mereka juga butuh kasih sayang. Ya tenan iku. Makanya ana wong wedok kok kadang nesu perengat-perengut ini mungkin kesalahannya sampean ya sudah lama tidak merajuk. Jadi kudu paham masalah ngono kuwi. Mulai ngaji tuwa saiki. Sing nomor 9 lagi. Kados Mas Anam Lambung, Mas Irsyad, Mas Anik niki kang sepuh-sepuh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 9 bersetubuh atau bersentuhan kulit pada anggota tubuh antara lutut dan pusar. Niki hati-hati niki. Mangke nak sampun garwa niki hati-hati tenan. Keharaman ini merujuk pada firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 222. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'tazilun nisaa fil mahid
wala taqrabuhunna hatta yadhhurn. Al-ayah. Artinya oleh sebab itu hendaklah kamu menjauhkan diri dari wanita di waktu haid. Aja dicedhaki. Dan janganlah kamu mendekati mereka sebelum mereka suci. Dan hadis Nabi yang berbunyi an Mu'ad bin Jabal annahu sa'ala Nabi ya ma yahillu lirajul min imraatihi wa hiya haidun. Faqala ma fawqal izar. Rawahu Abu Dawud. Artinya diceritakan dari sahabat Mu'ad bin Jabal bahwa ia bertanya kepada Nabi, apa yang halal dilakukan seorang suami pada istrinya di saat haid. Jadi pas bojo niku nembe haid, wong lanang ki oleh lah apa ngono. Apa ya oleh itik-itik apa piye ngono sing diolehke iki sing piye. Rasulullah menjawab bersentuhan kulit pada selain anggota antara lutut dan pusar. Oh jebule nak sak ndhuwure udel gak apa-apa. Bola apa terserah. Iki ana cah cilik-cilik sensor no ya. Wis gak apa-apa. Oh tilem. Wis sing gede-gede mulai padang iki. Jadi gak apa-apa, sing penting ora sak ngisore udel, sak ndhuwure dengkul. Iku ana barang-barang yang sangat sakral ning kono ana barang pusaka mboten angsal didemek. Dan niki saiki membahas lebih lanjut. Menurut para ulama, menyetubuhi iki basa apa iki? Jima ngono lho, jima istri di saat haid ya. Cara tunggal bebrayan. Menyetubuhi istri di saat haid termasuk dosa besar. Masih saat ya. Jadi nah istri haid iku aja dijima. Termasuk dosa gede. Dosa gede. Meskipun tidak sampai mewajibkan kafarat. Ya memang tidak sampai harus membayar kafarat mboten. Cuman kan sing jenenge wong wedok ya. Wong wedok ketika mengeluarkan darah kok sampean jima. Wah iku gabul geteh gak nikmat blas. Dan banyak dari kalangan dokter maupun ulama mengemukakan bahwa bersetubuh di saat si istri haid atau darah sudah berhenti namun belum mandi akan berakibat buruk pada kesehatan. Jadi gak oleh ya Kang Irsanti. Gak oleh. Engko nak ana sesuatu ning alat kelamin susah. Dilalah wis seneng-seneng kari-kari gak iso dicopot ya repot. Di antaranya komentar Al-Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam yang menyebutkan bahwa hal tersebut akan menimbulkan penyakit kulit yang dahsyat pada diri suami. Nah istri ini santai-santai wae, nampa apa anane rasake saenake ngono. Nah iki sing suami sing repot. Makanya bagaimana cara kita menghindari sesuatu yang buruk ngoten. Dan mungkin pada anak yang akan lahir kelak. Sampeyan dilalah apa cimak garwa pas haid, anake sing metu rada ciri lah niku. Mesake anake. Menggauli istri di saat haid tersebut diharamkan. Kalau memang disengaja dan tahu bahwa itu adalah haram. Saat ini kan mengertos bahwa ternyata pas wong wedok haid iku haram dijima. Nah, engko pas ning omah nggih ampun dilakoni. Soalnya sampean termasuk tiang-tiang sampun alim. Alim niku orang yang sudah mengetahui tentang suatu hukum. Nah, terus mangke ketika ana permasalahan ya, sing jenenge wong lanang niku kan nggih sing jenenge nafsu niku mboten saged diarani nggih. Kadang saiki gelem, kadang sesuk ora. Lah dilalah pas nggih puncak-puncake. Dadi puncak nafsu. Pada saat seorang istri nembe haid niku kan wah bingung iki. Mas Irsyad wis reti nek jima iku haram. Dia memiliki pikiran bahwa wah mending jajan ya. Mending jajan tumbas mbak-mbak kae malah luwih nyeneng kayak. Luwih sembuh ae ra. Lah iku piye ngono lho. Saiki haid apa wong istri haid dijima wae haram. Kok dilalah anak-anake metu gak gayah blas. Nah terus solusine apa ya dolan ning kon kae karaoke engko tuku karo mbak-mbak. Atau piye kuwi oleh apa ora? Nah dalam hal ini mangke masuk dalam kaidah idza stama'a mafsadatani. Jadi ru'ya Allahumma wa ila akhirih ngoten mawon agak apal aku. Intinya ketika ada dua mafsadah berkumpul maka diambil
yang lebih besar. Jadi mafsadah yang lebih besar niku ditinggalke melakukan mafsadah yang lebih kecil. Semisal semisal mafsadah pertama niku jima garwa sing haid, mafsadah yang kedua zina era. Lah niku antara jima garwa pas haid kali zina kan tetap mafsadahnya luwih gede zina nggih. Zina menitipkan barang yang tidak pada tempatnya, dolim. Karo garwane tiyang ngoten angsal. Nah niku ketika kok Mas Irsad memang benar-benar nafsu banget wis pokoknya menggebu-gebu semangat banget. Lah iku zinane ditinggal jima karo paset gak popo. Gak popo. Nak biyen kan mboten enten penutup alat kelamin nggih. Sing jenenge kados penutup HP niku lho. Nah, nak sakniki kan enten lah. Min untuk njagani mangkeh napa jenengane lah benih-benih yang ditaburkan niku menjadi janin, yes tutupi kuwi wae dikarungi lah. Nek wis bar diguwak ngono. Gak apa-apa. Tapi niki nggih dengan catatan nggih mboten kok anggeran mboten. Jadi ketika ana mafsadah sing bertabrakan ngeten iki diambil yang lebih ringan. Semisal meneh ya. Semisal meneh Mas Irsad, wah iki Mas Irsad terus pokoknya. Semisal Mas Irsad pengen ngumpuli garwane ingkang nembe haid. Nah, kan mau haram ya. Sedene dhek melakukan jalan pintas sing jenengane apa jenengane? Kuwi istinzal atau berusaha untuk mengeluarkan mani. Imtina ya. Imtina. Jadi mbah kuwi dengan cara apapun. Dengan cara apapun piye carane memuaskan nafsu. Dan itu kan ada dua gambaran, ada dua contoh yang aslinya haram. Yang pertama imtina, yang kedua jima istri pas head. Nah itu yang diambil yang mana? Yang diambil yo meninggalkan jima istri pas head, terus melakukan imtina. Soalnya mafsadah yang diakibatkan jima istri pas head niku lebih besar daripada imtina ngoten lho. Imtina niku haram. Jadi haram yo, mas-mas yo. Jadi nak ning kamar mandi suwe-suwe iki lah opo jane to. Lah opo jane bar subuh suwe men. Yo mungkin yo husnudzon wae lah, husnudzon wae. Imtina ki haram dengan cara apapun. Tapi nak napa jenengane? Iki nak tak jeruk-jerukke saru jenenge. Ya cuman mangke sinau piyambak mawon mangke. Dadi bahasan imtina niku sangat lebar nggih. Sangat lebar. Ngono hukum ketika imtina biyadihi atau biyadi ghairihi, terus biyadi zaujihi ngono. Monggo tangane dhewe, tangane koncone, tangane bojone iku ana hukume kabeh. Beda-beda niku. Dadi nyileh tangane koncone, "Sleh delok wis kesel aku." Wis kesel aku ngono gentenan. Ngono kuwi engko hukume ya ana dhewe. Ya memang fikih iku asalnya rodok saru tapi memang harus dijelaskan. Men boten melewati batas. Oh ternyata enten batas-batasnya, enten hukume, enten aturane ngoten. Aslinya rodok saru, intens banget. Cuman nggih bahasa fikih niku memang vulgar ngoten. Vulgar kudu dicethakke. Nek mboten cetha mangke hukume nggih buta. Buta hukum repot. Setiap hal mosok apa jenenge mboten ngertos kan repot. Jane dibahas secara rinci, dijelaske tenanan ngoten. Bon, terus menggauli istri di saat haid tersebut diharamkan kalau memang disengaja dan tahu bahwa itu adalah haram. Sebab jika mereka tidak tahu wujudnya haid atau tidak mengetahui bahwa hal itu diharamkan, lupa atau dipaksa, maka hal itu tidak dihukumi haram. Jenenge wong ngerti, jenenge wong sing ora ngerti. Permasalahan ini sesuai dengan hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan Imam Baihaqi yang berbunyi, "Innallaha tajawaza li an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaih." Artinya sesungguhnya Allah mengampuni perbuatan umatku disebabkan ketidaksengajaan, lupa atau dipaksa. Nah wis ketelanjur ya piye meneh. Wis ketelanjur ora ngerti piye meneh. Nak dilalah kok wis rampung ya bejone sampean. Wis rampung ya dikandani koncone, "Kamu lha apa? Ngene. Wah kuwi haram iki."
Wis alhamdulillah aku wis bareng lakoni pas durung ngerti ngono wae. Saiki wis ngerti berarti sesuk gak dilakoni neh. Kemudian bagi seorang yang terlanjur menggauli istrinya di saat haid, jadi wis terkadung wis pokoknya kebelanjur ya. Terlanjur jima garwa pas haid. Nah niki disunahkan untuk sodakoh 1 dinar. Jadi pas nembe napa ya moncrot-moncrote darah niku kok dijima. Ya niate mbumpeti paling. Niate mbumpeti. Niate mbumpeti paling wong men ora kakean entoke darah kok nak darah rendah kok. Nah iku mboten niku lah guyonane Mas Irsan ya sana. Mboten. Dan itu disunahkan untuk sodakoh. Sodakoh 1 dinar atau ditakar 3,88 gram emas. Jika saat bersetubuh darah haid keluar dengan deras nih kita moncrot-moncrot nih mau. Dan sodakoh 1/2 dinar di saat darah haid menjelang berhenti. Sampun wayahe suci. Sedangkan bersentuhan kulit pada anggota tubuh antara lutut dan pusar yang tidak memakai penghalang atau hail hukumnya diharamkan. Dados hadis pertama kan menjelaskan bahwa sing diperbolehkan bagi seorang suami terhadap seorang istri yang sedang haid niku apa? Yus pokoknya sesuatu yang berada di atas lutut kalih pusar. Jadi di antara kuwi gak oleh. Soalnya napa? Meskipun tidak disertai syahwat ya, walaupun tidak ada syahwat sama sekali. Sebab hal ini mendorong suami untuk melakukan persetubuhan. Lah niki. Sing jenengane muqaddimah ya. Muqaddimah niku macem-macem. Muqaddimah lil jima' maksudnya. Cara muqaddimah ada permulaan dulu, persiapan, baru start kan ngoten. Lah iku nggih sami. Ketika kok pas garwa niku nembe haid, pas garwa nembe haid kok semisal sing wedok iku menggoda. Sing wedok iku menggoda rada dicincing-cincing sithik ngono. Ketoke pupune misal. Lah niku sing lanang yo girapen to. Girapen bloloken syahwaten kae. Lah iku sampean selaku wong lanang kudu tegas, wah iki haram. Jangan mudah tergoda. Ya memang garwane dhewe asline halal, cuman kan nembe haid. Sejane nggih nyedak-nyedak biar rada ngelosmen tak pijeti dik. Pijeti ngono. Bar kuwi kok tangane kok selot-selot munggah. Lah iki. Nak wis ngono ganti posisi. Bonus intine ngoten lah. Ketika pas haid niku anggota antara lutut kalih dengkul, lutut kalih pusar niku mboten angsal, soalnya haram. Dikhawatirkan nanti berhubung ke jima ngoten. Nah, nak sing sak liyane niku berarti nggih udel sak pendhuwur terserah nggo napa wae terserah iku halal. Halal bebas mbok kapake, mbok utar-utar karepmu. Terserah, halal pokoke. Tapi nggih wau sing penting sing wedok niku rindo ngoten. Nek semisal gak rindo nggih melakukan sesuatu dikaplok ya loro. Mohon. Salat yang harus dikontok sebab datang dan berhentinya haid dan nifas hakadha wa alam bisawab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma qara'tu wa ma sami'tu wartutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsini ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.